Sixième exercice, la louange et l'action de grâce. Après avoir allumé le feu de l'amour dans l'âme qui s'est confiée à elle, Sainte Gertrude songe à l'initier à la louange du souverain bien. L'amour ne peut demeurer muet, et c'est pour cela que les élus dans le ciel n'ont de repos ni jour ni nuit, comme nous le dit saint Jean, et que l'extase d'amour qui les tient pour l'éternité est sans cesse traversée par des cris de louange, adressés à celui qui est l'objet et la source de leur béatitude. Ces concerts du ciel retentissaient déjà dans l'âme séraphique de Gertrude, et elle a su les rendre avec une ardeur et un transport qui ne sont pas de cette terre. La beauté de ce sixième exercice est au moins comparable à celle du précédent, et l'on peut dire avec vérité qu'il donne comme un avant-goût des joies célestes. Mais la sainte ne veut pas que l'âme, encore retenue par les liens de la mortalité, attende l'heure de son entrée au ciel pour s'unir au concert des créatures glorifiées. Elle lui fournit la matière des chants qu'elle doit faire entendre dès ici-bas, à l'honneur du grand Dieu qui a daigné la prévenir de son amour et la combler de tant de bien. Toutefois, l'hommage de la louange inspiré à l'âme par les grandeurs de son Dieu ne suffirait pas à acquitter sa dette. Elle a tout reçu de ce souverain Seigneur. L'être, la conservation, la vocation au ciel, le rachat, le pardon 1000 fois répété, l'assistance continuelle de la grâce jusqu'au dernier moment de la vie. En retour de tant de bienfaits, elle doit commencer dès cette vie une action de grâce que la mort même ne saurait interrompre. Sainte Gertrude se charge encore de la former à l'accomplissement de ce devoir aussi doux qu'il est impérieux. Et dans le présent exercice, elle a uni continuellement les accents du remerciement le plus humble et le plus tendre à ceux de la louange la plus haute et la plus triomphante. Béni soyez-vous, ô mon Dieu, ma douceur, par la gloire sacrée de votre divinité qui a daigné habiter et remplir 9 mois le chaste sein de la Vierge Marie. Béni soyez-vous par la très haute majesté de votre divinité, qui a daigné descendre jusque dans les profondeurs de l'humble vallée. Béni soyez-vous, ô Dieu très haut, par cette toute-puissance ingénieuse qui a répandu sur la rose virginale tant de vertus, tant de beauté et de charme, que votre amour n'a pas trouvé au-dessous de lui de la convoiter. Béni soyez-vous par cette admirable sagesse qui, répandant en Marie les trésors de la grâce, l'a rendu capable dans son corps et dans son âme de remplir les intentions de votre infinie grandeur. Béni soyez-vous par cet amour rempli de force, de sagesse et de douceur qui vous a rendu fils de la Vierge, vous qui êtes la fleur de la virginité et aussi son époux. Béni soyez-vous par cet abaissement de votre majesté qui m'acquit les trésors de l'éternel héritage. Béni soyez-vous par l'union que vous avez contractée avec notre humanité, m'appelant en retour à la participation de votre divinité. Béni soyez-vous par cet exil de 33 années que vous avez souffert pour moi, afin de ramener aux sources de la vie éternelle mon âme qui avait péri. Béni soyez-vous par les travaux des souffrances et des sueurs, dont vous vous êtes servi pour sanctifier mes douleurs, mes angoisses et mes maladies. Béni soyez-vous par l'existence que vous avez daigné faire de ma misère et qui vous a rendu le Père de la miséricorde infinie, le Dieu de la clémence sans bornes. Béni soyez-vous par cet amour surabondant qui m'a valu en vous l'ineffable rédemption de mon âme. Béni soyez-vous par toutes et chacune des gouttes de votre très précieux sang, dont vous avez vivifié mon âme si chèrement rachetée par lui. Béni soyez-vous pour l'amertume de votre précieuse mort, que votre amour généreux vous a infligé pour moi, cette mort qui m'a donné le droit de prendre en vous tout ce qui me manque en fait de mérite, de penser sans présomption que vous avez de moi un soin véritable, car vous êtes à moi et moi je suis à vous, en vertu de ce rachat dont la durée est éternelle. Béni soyez-vous en mon nom par votre gloire triomphante, car c'est dans ma chair que vous êtes assis à la droite du Père,
ô Dieu béni dans les siècles des siècles. Béni soyez-vous par cette lumière, cette splendeur et cette puissance, dont la contemplation merveilleuse est la nourriture et le rassasiement de tous les habitants de la céleste cour. Après le cantique de louange, toujours plus uni à Dieu, dont vous êtes aimés, priez ce souverain Seigneur de s'unir à son aimable Mère la Vierge Marie et à toutes les milices du ciel, et d'entonner à sa propre gloire un chant de jubilation, dans les transports de l'amour qui fait sa félicité, se servant tour à tour de sa divinité et de son humanité, comme d'instruments mélodieux dans un sublime concert. Dites donc de cœur et de bouche: joie et allégresse soient à vous en mon nom, ô Dieu de ma vie, pour la souveraineté de votre Trinité divine, pour l'essentielle unité de votre substance, pour la propriété de vos personnes, pour leur union et leur intime relation, source de votre ineffable bonheur. Joie et allégresse soient à vous pour notre incompréhensible grandeur, pour votre immuable éternité, pour votre suprême sainteté qui exclut toute tâche et qui est la source de toute pureté, et pour votre glorieuse et parfaite félicité. Joie et allégresse soient à vous pour la chair très pure de votre humanité, par laquelle vous m'avez purifié, vous étant fait l'os de mes os et la chair de ma chair. Joie et allégresse soient à vous pour votre âme très auguste, ce gage précieux qui a été la rédemption de mon âme. Joie et allégresse soient à vous pour votre cœur divin, que l'amour a transpercé pour moi jusque dans la mort. Joie et allégresse soient à vous dans ce cœur très aimant et très fidèle, qui m'a été ouvert par la lance afin que mon cœur pût y entrer et y prendre son repos. Joie et allégresse soient à vous dans ce très doux cœur, mon unique refuge dans mon exil, ce cœur si rempli de tendre sollicitude envers moi, si altéré dans son amour pour moi, qu'il ne se reposera jamais, jusqu'à ce qu'il m'ait reçu en lui-même pour l'éternité. Joie et allégresse soient à vous pour le cœur et l'âme très dignes de la glorieuse Vierge Marie, votre mère, que vous m'avez donnée pour mère à moi-même dans les nécessités de mon salut, m'ouvrant pour toujours le trésor de sa bonté maternelle. Joie et allégresse soient à vous pour le soin très fidèle que vous avez pris de moi, en me procurant une si puissante avocate par l'intervention de laquelle je puis obtenir votre grâce avec tant de facilité, et en vue de laquelle je crois avec confiance que vous m'avez réservé votre éternelle miséricorde. Joie et allégresse soient à vous dans cet admirable tabernacle de votre gloire, le seul où vous avez été servi dignement lorsque vous l'habitiez, et dans lequel vous trouvez la louange et la gloire qui vous sont dues de ma part. Joie et allégresse soient à vous en mon nom, de la part des 7 esprits glorieux qui assistent en présence de votre trône. Joie et allégresse soient à vous de la part de l'innombrable armée des saints anges, dont vous employez le service pour former la famille des élus que vous avez conquise. Joie et allégresse soient à vous de la part des 24 vieillards, des patriarches et des prophètes qui déposent leur couronne en se prosternant aux pieds de votre trône, et vous rendent sur leur harpe des louanges et des actions de grâces éternelles. Joie et allégresse soient à vous de la part des 4 animaux ailés, qui jour et nuit célèbrent votre gloire avec transport. Joie et allégresse soient à vous de la part de l'auguste collège des apôtres, dont vous avez fait vos amis et vos frères, et sur l'intercession desquels vous soutenez d'une façon merveilleuse votre sainte Église. Joie et allégresse soient à vous de la part de l'armée victorieuse des martyrs, dont les bataillons portent les couleurs de votre précieux sang. Joie et allégresse soient à vous pour la troupe innombrable des confesseurs, tous éclatants de perfection, et dont vous avez transporté les âmes dans votre admirable lumière. Joie et allégresse soient à vous pour les saints nombreux et immaculés des vierges qui resplendissent en vous d'une pureté plus éblouissante que la neige. Joie et allégresse soient à vous dans ce cantique nouveau qu'elles font entendre en vous suivant partout où vous allez. Ô Jésus, rempli de bonté, le roi et l'époux des vierges. Joie et allégresse soient à vous pour l'aliment précieux de votre divinité, qui est la nourriture de la Jérusalem céleste,
et qui consiste dans la contemplation de votre visage divin. Joie et allégresse soient à vous de la part de l'armée entière de vos élus, qui sont votre héritage, le peuple qui vous appartient, car ils sont pour l'éternité avec vous, et vous avec eux, leur Dieu. Joie et allégresse soient à vous de la part de tous les astres du ciel, qui répondent à l'appel de votre commandement, et sont toujours à vos ordres. Joie et allégresse soient à vous de la part de toutes vos créatures qui remplissent le ciel, la terre et les abîmes. Qu'elle vous donne cette louange éternelle qui sort de vous et remonte à vous comme à son principe. Joie et allégresse soient à vous de la part de mon cœur et de mon âme, de la part de mon esprit et de ma chair, de la part de tous les êtres de l'univers. À vous donc, de qui toute chose, par qui toute chose, en qui toute chose, à vous seul honneur et gloire dans les siècles. Amen. Ayant ainsi ranimé votre âme par la louange de Dieu qui habite dans son sanctuaire, et votre cœur se sentant dilaté, cherchez maintenant vos délices dans ce Dieu dont vous êtes aimés, jetant en lui tout l'amour de votre cœur, afin qu'il vous nourrisse ici-bas des bénédictions de sa douceur, et qu'il vous introduise ensuite dans la plénitude de son éternelle jouissance au ciel. Dites donc à ce moment: Ô Dieu, ô mon Dieu, puisque vous êtes à moi, rien ne me manque, et puisque je suis à vous, je me glorifierai à jamais en vous, mon Dieu, et mon Sauveur. C'est vous qui, dans toutes mes tristesses, savez me préparer en vous un festin d'allégresse. Où est-il le bien-être de mon âme, si ce n'est en vous, ô Dieu de ma vie? Si la pensée de votre louange est si douce au sein des misères de cette vie, que sera-ce, ô mon Dieu, lorsque la splendeur de votre divinité apparaîtra dans toute sa gloire? Si quelques gouttes venues jusqu'à moi par avance ont une telle vertu pour me nourrir, que sera-ce, ô douceur infinie, lorsque vous vous serez donné dans votre immensité tout entière? Si vos consolations sont capables de remplir dès ici-bas le désir qui m'attire vers le souverain bien, que sera-ce, ô Dieu de mon salut, lorsque vous absorberez en vous mon esprit? Que seront les pâturages de cette région où vous montrez votre face, si déjà, dans ceux d'ici-bas, mon âme initiée un moment à vos douceurs, se fond tout entière et passe en vous? Quelle nourriture sera pour elle la contemplation de vos traits divins, si déjà elle sent s'apaiser sa faim lorsque vous l'admettez à goûter les eaux de vos consolations intérieures? Ô Dieu, ô mon Dieu, quand vous attirez vers vous mon âme, vous ne me laissez plus la liberté de sentir ou de penser autre chose que vous. Vous m'enlevez à moi-même. Dans ces heureux instants, je n'ai plus de moi-même aucun souci, car c'est en vous-même que vous m'entraînez et me cachez à vos propres regards. Quelle sera donc ma joie, mon bonheur, mon enthousiasme, lorsque vous me découvrirez les charmes de votre divinité, et que mon âme vous fera face à face, alors que je ne pourrai plus faire autre chose que goûter le repos de la contemplation de votre gloire. Ô Dieu, que me tenir près de l'autel céleste sur lequel s'est opérée ma réconciliation, que vous offrir à votre gloire sur cet autel les plus intimes sentiments de mon âme dans les transports de l'allégresse, et avec des cantiques de louange qui ne s'arrêteront jamais. C'est alors, ô mon âme, que tu verras et que tu seras dans l'abondance, que ton cœur saisi d'admiration se dilatera lorsque viendra sur toi cette inondation de richesse et de délices, lorsque la gloire de l'auguste Trinité te submergera comme une mer immense, lorsque tu seras entouré de ce peuple innombrable que le roi des rois et le seigneur des seigneurs, déployant la force de son bras, a racheté des mains de l'ennemi, lorsque tu sentiras, abîmé sous les flots de la miséricorde, de l'amour, de la toute-puissance, de la sagesse et de la bonté divine, lorsque tu te sentiras adopté pour l'éternité entière. C'est alors que te sera présenté le calice de la vision de Dieu, le calice enivrant et sublime, où boit à jamais l'âme qui contemple la gloire du divin visage. C'est alors que tu te désaltéreras au torrent des éternels délices, que celui qui est la source de toute lumière
te comblera de la plénitude d'un bonheur sans limite. C'est alors que tu verras les cieux tout remplis de la gloire du Dieu qui les habite, que tes yeux contempleront cet astre virginal qui après Dieu illumine les cieux des splendeurs de sa très pure clarté. C'est alors que tu verras les œuvres admirables de la main de Dieu et ces astres du matin qui scintillent avec tant d'éclat devant sa face, occupés à son service. Hélas, hélas, ô Dieu de mon cœur, ô mon héritage choisi, combien de temps encore mon âme sera-t-elle frustrée du bonheur de vous voir? Vous seul connaissez combien triste et malheureux est mon exil, et combien ma fragilité est exposée. Cher objet de mes désirs, mon cœur a soif de vous. Attirez-moi vite jusqu'à vous, ô Dieu, source de ma vie, afin que je puise en vous la vie éternelle. Dirigez sur moi les rayons de votre visage, et que je vous contemple face à face. Ô, montrez-vous à moi, et donnez-moi le bonheur en vous pour l'éternité. Ô vie de mon âme, transformez le cri que je pousse vers vous, dans l'ardeur de mon désir, en un chant d'allégresse. Façonnez ma vie à votre amour, afin que toutes mes actions soient autant de cantiques à votre louange, que toutes mes intentions soient unies à votre bon plaisir, se dirigent et se terminent en vous qui êtes la vie véritable de mon âme. Ô vous, le véritable amour de mon cœur, rendez-vous grâce à vous-même pour moi en ce moment, et que toute la cour céleste se joigne à vous avec transport pour vous remercier de ce que vous avez voulu être mon bien souverain et délicieux, ô mon Dieu, de ce que vous avez daigné vous faire connaître à celle qui est le rebut de toutes vos créatures, être aimé et loué par elle, car vous êtes le Dieu, mon sauveur, l'auteur de mon salut et la vie de mon âme. À cette louange si noble et si belle, mon âme liquéfiée par amour mêlera sa faible voix, jusqu'à ce que le souffle qui est en moi retourne à vous pour goûter le bonheur, ô mon Dieu. Faites-moi donc trouver dès cette vie la félicité dans la pensée de votre louange éternelle, afin que, à l'heure de mon trépas, la soif de vous voir, de vous louer et d'être avec vous, unie à l'énergie de l'amour, surmonte en moi la violence que me fera la mort. À cet instant d'angoisse, soyez pour moi la porte et la patrie, et emmenez-moi jusque dans les profondeurs de la vie céleste et bienheureuse, où mon esprit et mon âme tressailleront à jamais en vous. Amen. Devenue maintenant semblable à la tourterelle solitaire, défaillante d'ennui en cette vie, à cause de l'ardeur que vous avez de voir la face du bien-aimé, abaissez les ailes de vos désirs, ainsi que font les 4 animaux symboliques devant le trône de Dieu. Déclarez devant le Seigneur votre Dieu que votre cœur est tout entier là où est votre trésor, et demandez-lui une heureuse fin. Mon cœur s'est fixé où Jésus, ma vie, l'a voulu. Oui, Jésus, le plus aimé de tous ceux qui sont aimés. Vous êtes la vie constante de mon âme. C'est pour vous que languit mon cœur. C'est de vous qu'il a soif. Une blessure délicieuse le traverse. Voir encore la lumière de ce monde est pour moi un tourment, car je sais votre beauté, votre dignité, votre amabilité et le bonheur que l'on goûte en vous. L'ennui me dévore. Jusque à quand, ô mon bien-aimé, attendrai-je le moment où je jouirai de vous, où je contemplerai vos traits chéris? Pour une âme altérée, le ciel et la terre sans vous, avec tout ce qu'ils contiennent, sont semblables à un hiver glacé. Mon printemps, mon unique consolation, serait de vous voir enfin. Ô amour, quand me ferez-vous cette faveur de réduire mon corps en poussière, afin que mon âme reflue en vous, qui êtes son Dieu et sa source vivante? Les divins rayons qui partent de votre trône et qui arrivent jusqu'à moi, dans leur pureté et leur douceur, ravissent mon âme tout entière. Pourquoi laisser si longtemps attachée à l'arbre cette pauvre petite feuille exposée au tourbillon si impétueux de la tempête de ce monde? Ô amour, retenez-moi de votre bras puissant, de crainte que mon âme soit emportée. Ô source d'eau vive, votre doux murmure a séduit mon cœur.
Jamais aucune lyre ne fit entendre d'aussi doux sons. Cette vie est devenue pour moi comme un songe que l'on dédaigne. Combien de temps encore serais-je réduite à subir son illusion? Ô amour, veille pourtant à ne pas rompre le lien dont tu m'enchaînes, si ce n'est pour me présenter à l'unique bien-aimé de mon cœur, pour me déposer dans son heureux sein. Ô divin fruit de vie, vous que j'aime par-dessus tout, votre doux parfum m'a ravi mon âme, et à mes yeux mon corps n'est plus qu'un vil fumier, et mes soupirs ne cessent de monter vers vous. Ô amour, amour, quand me délivreras-tu de ce corps, afin que je jouisse sans intermédiaire de celui qui est le bien-aimé de mon cœur, et que je demeure avec lui pour jamais? Un seul rayon de votre divinité arrivant à moi, au travers de votre humanité, ô Jésus, faire ressentir à mon âme les plus doux transports, à ce point que j'avais 1000 corps, je les méprisais tous. Quels doivent donc être les délices que procure la splendeur de votre beauté lorsqu'elle se montre à découvert? 1000 morts ne seraient rien pour moi, si à ce prix il m'était donné de contempler votre vérité avec tous ses charmes. Ô amour, amour, sois clément envers moi. Enlève-moi vite pour cette fête splendide où je dois voir la gloire du Sauveur, fidèle qui est mon époux. La plénitude de votre divinité, ô Jésus, est seule capable de rassasier mon âme que vous avez daigné créer pour vous-même. Une seule goutte de votre douceur ravit mon esprit avec tant de violence que la mort me serait délicieuse au-dessus de toutes les vies, s'il m'était donné à cette condition de vous voir pour jamais. Ô amour, amour, quand viendras-tu séparer si efficacement mon âme et mon corps que mon esprit n'habite plus désormais qu'en toi? Vos tendres et fugitifs embrasements, ô Jésus, ont pour moi tant de douceur que si j'avais mis le cœur, il se fondrait en moi à l'instant. Vos baisers divins font passer ma vie en vous-même, et mon âme ose vous prodiguer ses amoureuses étreintes. Ô bonheur, si dans ces instants je tombais sans vie pour me perdre sous les ondes de votre divinité. Ô amour, amour, ne tarde donc pas d'accomplir pour moi la solennité des noces éternelles. Enlève mon âme de cette vallée de misère, qu'elle aille se perdre comme une faible goutte dans l'océan d'où la toute-puissance la fait sortir. Doux Jésus, aimé de mon cœur, au-dessus de tout ce qui peut être aimé, mon élu, mon unique, soyez mon guide durant ce temps d'épreuve. Faites que j'achève mes jours dans votre louange, que j'aie le bonheur de terminer ma vie dans votre grâce et dans votre amitié. Ô Jésus, mon doux amour, soyez le refuge de votre pauvre épouse, qui sans vous n'aurait en elle aucun bien. Dirigez-la sur les flots de la vaste mer de ce monde. Soyez sa consolation quand la tempête de la mort se lèvera menaçante. Tendez-moi alors la main de votre compassion. Soyez-moi le bâton secourable sur lequel je m'appuierai fortement. Ô vous qui êtes le tendre libérateur de mon âme, de votre puissant regard réduisez alors à néant toutes les fraudes et toutes les insolences de mes ennemis. Ô Jésus, mon ami fidèle, que l'abîme de votre miséricorde soit à ce moment l'asile de sûreté, où je serai garantie des insultes de mes hideux ennemis. Soyez le refuge assuré où je me précipiterai avec transport pour fuir la captivité de mes péchés. Ô Jésus, ma chère espérance, faites que votre cœur divin, blessé pour mon amour et ouvert sans cesse à tous les pécheurs, soit le premier asile de mon âme au sortir de mon corps. Au sein de cet abîme d'amour infini, tous mes péchés seront anéantis en un instant, et aucun obstacle ne m'arrêtant plus, je pénétrerai avec vous, ô le bien-aimé de mon cœur, au sein des joies célestes. Ô Jésus, mon unique salut, mon Sauveur et mon Dieu, envoyez près de moi comme une aide fidèle à ma dernière heure votre aimable mère Marie, la splendide étoile de la mer.
À l'aspect de son glorieux visage, pareil à la plus brillante aurore, je sentirai que vous approchez déjà de mon âme, dans tout votre éclat, ô divin soleil de justice. Ô bien-aimé, au-dessus de tous ceux qui vous ont aimé, vous connaissez le désir de mon cœur. Vous savez que c'est vers vous seul que soupire mon âme. Oh, venez, venez donc vite. À la vue de vos aimables traits, mon cœur oubliera pour jamais tout ce qu'il a souffert. Ô amour, amour, observe à l'avance l'heure de mon trépas. C'est le là de ton sceau, afin que ton secours me soit assuré pour cette heure, et que ta bonté, qui sera alors mon seul appui, veille pour écarter tout ce qui pourrait nuire à mon âme. Signalez votre sagesse, pleine de tendresse à cette heure décisive, ô grand roi. Fortifiez ma pauvre âme, afin qu'elle porte éternellement la trace de l'excessive miséricorde avec laquelle vous avez agi avec elle, soit dans la vie, soit dans la mort. Retirez alors à vous toutes mes forces, et submergez-moi dans les profondeurs de la divinité, où la vue de Jésus, le bien-aimé de mon cœur, me rassasiera, réparera mes forces et me remplira à jamais. Insistez encore pour recommander à Dieu la fin de votre vie, le suppliant de vous aider alors et de disposer tout dans sa miséricorde. Mon Dieu et mon Seigneur, Créateur et Rédempteur rempli de bonté, unique espoir de mon cœur, vous en qui j'ai cru, vous dont j'ai professé la foi, fleur vermeille de la divinité, répandez sur moi, comme une rosée, les faveurs de votre glorieuse humanité. Réjouissez mon âme en versant sur elle les influences de votre tendre charité, afin qu'elle oublie la douleur de son exil et qu'elle développe en vous les germes de toutes les vertus que vous aurez semées en elle. Ô vous qui êtes de toutes les vertus le diamant souverain et la fleur incomparable, qu'elle supporte en votre compagnie les misères de ce jour étranger, et qu'elle sache garder la patience au milieu de toutes les tribulations et de toutes les angoisses. Ô mon Dieu, ô mon roi qui habitez le sanctuaire des cieux, vous en qui ma vie est cachée avec mon Jésus, vos chastes délices ont inondé mon âme, déjà ma vie s'est éteinte en vous. Où pourrais-je donc aller hors de vous? Au ciel et sur la terre, je ne connais que vous seul. Ô mon Dieu, gloire d'Israël, vous qui résidez dans les cieux, vous en qui j'ai l'être, le mouvement et la vie, ma confiance est en vous seul. En vous seul mon cœur se dilate, car vous seul êtes ma joie unique et tout mon désir. Les rayons de votre lumière pénétrant jusqu'à moi ont enlevé mon âme au sommeil. Quand cette âme sera-t-elle perdue dans les eaux du fleuve de vie? Quand votre amour m'enlèvera-t-il à ce monde et me rendra-t-il à moi-même dans le séjour où il me sera donné de vous voir, Dieu de ma vie? Autour de mon salut et refuge de mon âme, sans vous je ne suis rien, je ne sais rien, je ne puis rien. En vous seul j'espère. Vers vous seul je désire me rendre pour vous rester unis à jamais inséparablement, de tout mon cœur et de toute mon âme et de toutes mes forces. Consacrez mon être et ma vie à votre louange et à votre gloire. Que mon âme, dans toutes ses pensées, ses mouvements, ses paroles et ses œuvres, vous glorifie dans ce qu'elle a de plus intime. Que mon corps, dans son essence et dans son énergie, soit voué aussi à votre amour. Présentement, il n'est qu'une prison pour mon âme qui aspire avec ardeur à vous, ô Dieu, source de sa vie. Dans cet exil, vous lui dérobez encore le mystère de son entrée et celui de sa sortie. Mais, ô Père des miséricordes, vous ne méprisez ni n'abandonnez l'ouvrage de vos mains. Que votre passion infinie s'occupe donc aussi de mon triste exil, de cet exil que vous avez daigné vous-même partager durant 33 années. Faites-moi éprouver les effets de cette bonté, qui s'est montrée si compatissante pour moi, lorsque pour mon rachat votre très doux cœur fut brisé sur la croix par l'amour. Ô vie et bonheur de mon âme, soyez ma victoire et mon triomphe dans toutes mes tentations, ma patience dans toutes mes infirmités, ma consolation dans toutes mes épreuves, mon but, mon commencement et ma fin
dans toutes mes pensées, mes paroles et mes œuvres. Ma sanctification dans toute ma vie, ma persévérance dans cette longue attente jusqu'à l'heureuse issue du combat. Ô mon riche héritage, trésor de mon âme, unique but de mon attente et de mon espoir, lorsque le moment de ma sortie de ce monde sera venu, disposez tout dans votre bonté pour moi. Mettez-moi en main l'étendard de votre croix précieuse, qui sera ma défense contre toutes les embûches de Satan. Que les armes augustes de votre passion victorieuse, les clous et la lance, soient mes traits invincibles contre les 1000 embûches. Faites-moi un rempart de votre mort qui fut pour vous à la fois un triomphe et une démonstration de votre amour pour moi. Marquez-moi de votre sang prix de ma rédemption, et soyez mon guide et mon viatique lorsque j'aurai à passer par la porte étroite de la mort. Ne m'abandonnez donc pas à cette heure, mais apparaissez-moi dans votre amour, dans votre compassion et votre miséricorde. Mais conduisez-moi au séjour où je vous verrai face à face, ô Dieu qui m'avez aimé et qui m'avez créé pour vous-même. C'est là, ô Jésus, cher libérateur de mon âme, que vous me ferez voir les splendeurs de votre divinité, que vous remplirez mon esprit et mon âme des transports délicieux de votre louange, que mon cœur tressaillira à jamais en vous, ô mon doux salut. Alors mon âme que vous avez rachetée jouira des biens de votre maison, elle se nourrira de votre vue, elle tressaillera de bonheur en se rappelant les embûches innombrables, les 1000 pièges du démon, de la chair et du monde, enfin les angoisses de la mort auxquelles elle aura échappé. Elle goûtera la douceur de l'héritage délicieux qu'elle possédera en vous qui êtes sa vie, dans ce séjour où vous serez en moi et moi en vous, unis étroitement à vous d'un amour éternel. Elle glorifiera avec ardeur votre nom pour tous les biens dont vous m'avez comblé, ô Dieu de ma vie, mon Rédempteur et l'ami de mon âme. Enfin, demandez au Seigneur sa bénédiction et la confirmation de son amour en vous, jusqu'à ce que vous soyez parvenus à la vision céleste. Ô amour unissant, Dieu de mon cœur et joie de mon esprit, ô mon roi et mon Dieu, mon bien-aimé choisi entre 1000, époux chéri de mon âme, Seigneur des armées, vous que mon cœur aime et désire uniquement, Dieu amour, soyez en ce monde ma dot bénie et remplie de votre douceur infinie, jusqu'à ce qu'elle ne fasse qu'un avec vous pour jamais. Que mon âme n'ait avec vous qu'un même esprit, qu'un même souffle, qu'une même volonté, qu'une même affection. Vous êtes l'amour enflammé. Répandez sur moi dans le cours de ce pèlerinage une bénédiction vivante et efficace, tendre en même temps que brûlante, afin que tout mon être s'allume et se consume au feu de votre charité sans jamais s'éteindre. Ô vivant amour, soyez pour moi la bénédiction qui consomme et qui achève. Faites que mon âme marche au-devant de vous comme une digne épouse. Réglez ma vie entière dans votre amour. Disposez ma mort dans la vigueur de la foi, de l'espérance et de la charité. Préparez-la par la digne réception de tous les sacrements de la Sainte Église. Anéantissez à votre service toutes mes forces. Consumez par votre amour jusqu'au dernier suc de mon corps. Alors mon âme, débarrassée de ce fardeau, vous suivra, ô vous qui daignez m'aimer si tendrement, jusque dans les profondeurs délicieuses et lumineuses de la Sainte Trinité. C'est là que tous mes péchés me seront remis par votre volonté, là que votre inestimable charité couvrira pour jamais toutes mes offenses, là que ma vie verra relever toutes ses ruines par mon intimité avec vous, mon Jésus, trésor d'amour, là que mon âme languissante aujourd'hui par l'ennui de cette vie se rajeunira en vous, ô vivant amour, qu'elle se renouvellera comme l'aigle, elle ressentira les transports d'un bonheur immense à la vue de votre visage chéri, car elle aura trouvé et saisira les joies infinies de la vie éternelle, vous ayant en sa possession pour toujours, ô Dieu qui êtes l'amour. Amen.